Bueno, aquí tenemos una hermosa Kawasaki. Mírenla, una moto muy hermosa. Es una de las más caras que hay del mercado en el momento. Pero mírenla, qué moto hermosa y divina. Ahí está el instructor, la encienden. Él se está como que acomodando y la programan. Le meten como que primera, pero mira cómo hace. ¡Qué sonido bacán! No, es cool el moto. Mira cómo bota candelita por el tubo de escape, por el software. Y incluso el señor que está allá atrás se tapa los oídos porque